Estudante husi Eskola Sekundáriu Jerál Nobel da Paz prepara ona atu tuir ezame primeiru períodu ne'ebé sei realiza iha fulan Abríl nia laran. Adjuntu Eskola Sekundáriu Jerál Nobel da Paz, Lourenço Ximenes, ba jornalista Timor Post, tersa-feira, loron 25 fulan Marsu, tinan 2025, iha nia knaar fatin Kintal Boot, Dili. Nia informa, estudante sira prontu ona hodi tama ba ezame primeiru períodu ne'ebé sei realiza iha fulan oin mai. Enkuantu kona-ba fasilidade hanesan kadeira no meza, ne'e sufisiente ba estudante sira hodi uza durante ezame. Aleinde ne'e, eskola refere halo rasik kadeira ho meza, inklui hetan mós apoiu husi UNTL iha tinan 2014, sira apoiu kadeira ho meza hamutuk 200 resin. Tanba ezame, tanba ami eskola ne'e tinan barak ona. Entaun, la'ós di'ak liu, maibé ami esperiénsia, koñesimentu, oinsá maka to'o primeiru, segundu ezame prepara oinsá. Entaun, ami ne'e, iha komisaun organizadora eskola ba ezame ne'e iha. Entaun, buat hotu-hotu, teknikamente, sira preparadu. I oinsá para kondisaun, kadeira, buat oinsá mak responde labarik sira, hodi tuur halo sira-nia ezame, ho konsiénsia, ho la iha perturbasaun i kondisaun di'ak ba sira, para sira halo. Espesialmente hanesan kadeira, meza, ne'e ami sufisiente. Kadeira ne'e ami rasik mak halo osan eskola sira-nian. Maibé ami mós la halo katak tulun husi UNTL, tinan 2014 sira-ne'ebá, UNTL fó meza ba high-tech ne'e, sira kala be besik 200 ita, ita mai. Entaun, ami-nia meza kadeira kompletu i sufisiente para, la'ós sufisiente, di'ak para atu responde sira-nia. Profesór sira ne'e maioria sira husi background edukasaun, fakuldade edukasaun. Ita-boot sira hakarak katak husi fakuldade edukasaun ne'e maka méritu atu ba profesór ne'e. Ne'ebé maioria husi fakuldade edukasaun, entaun sira profesór preparadu. Oinsá mak sira jere sira-nia, oinsá mak nia hanorin nia dixiplina, nia oinsá mak jere, preparasaun oinsá, tanba ema mai husi, ema ne'ebé formasaun husi fakuldade edukasaun, nia departamentu mós kompleta, entaun, iha balu kompleta malu. La'ós buat sira-ne'e ona be ita-boot hotu-hotu ne'e dehan be ita sai profisionál, maibé buat sira-ne'e bele kompleta, maibé buat husu malu, kompleta malu, ne'e importante ba ita-nia moris para hadi'a didi'ak ita-nia labarik sira, foin-sa'e sira-ne'e, para aban-bainrua iha nasaun ne'e tula hela sira-nia liman, sira pelumenus iha koñesimentu, iha kualidade, atu bele kaer be ita-nia futuru rai ne'e. Mós kaer mós futuru sira-nia família, sosiedade, ne'ebé sira bele muda iha pás hakmatek nia laran. La'ós formasaun ida rurán arbiru, i sira mós aban-bainrua forma sosiedade ida família la metin rurán. Entaun, Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.